abang ke, mane ladak kangnuk re le mati di. Laso pu lang ba damlo di aphansi, si ba pulo ta, laso dak phur chora avelo, ka aklong ma parduk long la. Laso la ba parduk bet nangkok. Non la angsan thule put hebat kong tum mati di. Arnisi nang lang sa la, ba pu hita. La Assam Mala along dengpon le. Assam Mala 4 lo. Non ha pu Daikhor pen nangklem bom to na. Assam Mala 3 lo la. Non ba Assam Mala 4. Mane la dolong ka daging sut ko. Pini angbong lo ke, kangli li lang ke di saya, mangli pun. Pini angbong lo se scheme pidun lang ma. Ini ke PMJY, PMJSY bang pidun lo. Setame non abang ke tu lo ko. Kelong aling lo. Assam Mala jongsi Assam Mala 4 longpo, Assam Mala 4. Kone PM ko. Alang lo. Kelong kepra aling lo. Kelong kepra aling lo. Kalau bang lo. Lagi ajak ke ding men. Lagi langpho pi bro, amen ta. Ha? Langpho pi bro. Baru mo. Oh, la mantu anu. Pak dolang ya. Krang ateng adia. No, no, bujar ma. Ha? Kopi ha? No, no. Table pon dong si ini ke, nang bang. Lang ala, semua hostel si dan ya. Ala school student.